11 cumincha oter per Tumasch la locomotiva da manevrar. Quei vul dir ch'igl inspecter gross dat ineda puspè buns cunsegls a Tumasch. Planet Tumasch, di el, betg ses malpaziaint. Franc vegns te mai ad esser schi ferm scu Gordi Express. Er te però pos davantar ina locomotiva chi fa grond plageir a tuts. Quel ho bel ruschenar. El sto mai trer enturn quels tschutgs chars da fitgira. Quel è il tren dalla gaffanaglia e quel il char dil cran. Quels dus ensemen han il tren d'urgenza ch'ins dovra adegna en in cass da discletg per rumagier il binari, declera il locomotivist. In bel di sainta Tumasch in tschivel despero. Ageit, ageit, cloma Giachen e passa si vor cun bler mengia grond chatsch. El saveva be pli franar, ils tscheps dil fragn ardevan e quels tschutgs chars da fitgira cartevan anc ch'i vessen da stumplar Giachen. Ageit, ageit! Por Giachen, i dà propa navot pi tschutgs chi chars da fitgira. Ussa è capito. Alarm. Spert il tren d'urgenza, spert! Tumasch è tar il tren d'urgenza ed il colliescha. Chi ho gist am manchia. Spert, spert, speranza è capito na vota Giachen, quels tschutgs chars da fitgira, chi manegian adegna, chi stopchan stumplar il pi tschutg mument. Il locomotivist consolescha Giachen. Na, na, quel è betg il ti sbagl. El va adegna detg ch'el semper valeta. Per cletg o'l fain navot a te. Tumasch vegn cun agid. Il tren d'urgenza ho'l mess il binari dasperas e siva mano davent ils trens da Fitgira. Per l'amur da Dia, sanglottavan ils chars da Fitgira. Quel vez merito, quel vez merito, dei Tumasch. Ina strancha lavur el sto tot zievamezdi e gist precaut el betg enturn quels chars da fitgira. Chi so, forsa cali da stumplar pil proxim temp. Ussa era il schi lunsch ch'ins pudeva metter Giachen anavos el binari. In bun sentimaint è quel propa betg. Sa chapescha, Palars o Giachen betg bler sulet. Tumasch il teira enavos ainten il deposit. Igl inspecter gross spitgiva giò malpaziaints en quels dus. Tumasch, ho'l detg, va sentir tot, ti has luvro stupent. Te est üna locomotiva extraordinaria. Giachen survegn üna calour nouva e fragns nouvs e da te dunga ün tren regiunal. Oh, engraz fitg! Ins sa strusch s'imaginar can cuntegn che Tumasch era. In agen tren cun dus agens chars chi sa numna Anna e Clarabella. Ed ussa el mai ple sulet. Tot losch magna el Anna e Clarabella ve e no. Savens ferm Eduard alla madema staziun e raquinta spert a Tumasch il pli nov. Gordi Express è sco adegna en gronda prescha, però embleda el mai da salidar. E Tumasch respunda curtagevel anavos.